Say women dey rape men for the, now your friend go dey say, "Which street? Which street, please? Which, no, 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 be very serious. Which street? Around when? 8 o'clock? By 7, you don see men full the street. Dem don dey wait. If dem wait, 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 na only dem come call you. Hello? Come, no dey take us play o. I don dey here since, so who dey rape for here? Who and who dey rape?" I know say this GSM now, you can dey lie anything, lie and the rest. If you dey make call, please, please, or you see a beautiful girl for Facebook, try see her before you fall in love. Because some fit dey take only their passport like this. When you see am, fit be cripple. Na so one guy follow one girl talk for good 3 months. "Baby, I love you. Yes, yes, yes." The two come plan to meet for Ring Road. Wash o. "Hello, where are you? What did you put on? Eh? Green skirt and white t-shirt? Are you the one I'm seeing? Wait, wait, wait. You are close to where?" And the fool wey dey confuse for the girl, na disable o. Wait o. Now the girl say, "Please move forward first. I'm seeing you now. Move forward. Is that you?" "Eh, na, it's me." The two come waka meet each other. "Sure? Na so you be?" Now the guy say, "Sure, na so you be too if you see the girl. If you see the girl." So please, any girl wey just tell you say, "Please, where can I meet you?" Just tell her, if you wear black shirt, tell her say you wear white. Say you dey inside Mr. Biggs. As she dey come, "Hello, is that you?" E get one girl like that. The girl, me and her don talk, talk o. As she just enter the restaurant, if you see her face, now let me off my phone, switch off. Switch off. Na Lagos, na you dey see some people wey no get toilet. If they enter all those eateries, with their look, you know say, "Shit dey catch this one." You know say get the way you go enter all these eateries, the way you take enter, look, you go know say the guy wan do something. I say, "Open am. Please, where's your restroom here?" And na Lagos, you dey see some people, they just sit down for bank. They know all the bank where the AC dey work well. They no wan collect money, they just sit down near AC. Suffer dey o. Suffer really dey. You see somebody go dey tell you say, "No, GTB Bank, yes, that, they have good AC." Yeah. Yes, good AC. Oceanic, yes, by the left. You know that bank by the left? Trek down, eh? When you enter the bank, you see one AC close to the right. Sit close to there. All those ones wey dey shout for where they dey read newspaper o. When they don shout, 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 reach like afternoon, they dey say, "Please, where can I relax?" "Ah, go to any bank, that other bank. You go sit down there." You see they wan collect money. Now make I dey tell you say, please, I'm very sorry to say this. If you no wan give somebody money, write check of First Bank for am. They don give you First Bank check before? Go collect 5,000 naira. Only you go run leave the bank. You go take picture like 12 times. I'm serious. As you stand like this, "Please, please, can you stand well? Please smile." Na 5,000 you wan collect o. You go this thing there finish o. "Please, we need your stamp." Oh. Your signature. Sign again. Please, can you back back us so that we take your bag back for what? Na for 5,000 naira.